Bu planlamalar... Muradiye Mahallesi'nin imar planları ile ilgili geçtiğimiz pazartesi günü Yunus Emre Belediye Başkanı Mehmet Çerçi'nin Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün'ü doğrudan hedef alan açıklamaları üzerine Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Halil Memiş basın toplantısı düzenledi. Bugün burada Yunus Emre Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Çerçi Bey'in dünkü gazetelerde ve bazı medya kuruluşlarının sitelerinde çıkan açıklamalarına istinaden toplanmış bulunuyoruz. Malumunuz Sayın Çerçi yaptığı açıklamalarda Muradiye ile ilgili olarak doğrudan doğruya Büyükşehir Belediye'mizi ve Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Cengiz Ergün Bey'i hedef almıştır. Biz Büyükşehir Belediyesi olarak açık, şeffaf, dürüst, ilkeli ve kamuoyunun her konuda doğru bilgilendirilmesi noktasındaki ilkemiz çerçevesinde sizleri buraya davet etmiş ve bu basın toplantısını düzenlemiş bulunuyoruz. Bilindiği üzere 6360 sayılı kanun uyarınca 30 Mart 2014 tarihi itibariyle daha önce bir belde belediyesi olan Muradiye mahalleye dönüştürülerek Yunus Emre İlçe Belediyesi'nin mahallesi haline gelmiştir. Tabii 5216 sayılı Büyükşehir Belediyesi Kanunu'na göre imar planlama yetkileri ilçe belediyeleri ve Büyükşehir Belediyesi açısından farklılık arz ediyor. 1/5000'lik ve üstü imar planları, üstü ölçekli imar planlarını yapma veya yaptırma ve onama yetkisi Büyükşehir Belediye Meclislerinde ve Büyükşehir Belediyelerinde ve bunun altında olan alt ölçekli 1/1000 ölçekli imar planlarını yapma yetkisi de ilçe belediyelerinin sorumluluğunda yapma, yaptırma ve onama yetkisi. Tabi bu 1/1000'lik imar planlarını da ilçe belediye meclislerinde görüşüldükten sonra Büyükşehir Belediye Meclisi'ne onay için geliyor malumunuz olduğu üzere. Bu kapsamda Büyükşehir Belediyesi tarafından hazırlanarak Büyükşehir Belediye Meclisi'ne sunulması gereken 1/5000'lik Muradiye Nazım İmar Planı Yunus Emre Belediyesi'nce hazırlanmış ve Büyükşehir Belediye Meclisi'ne sunulmak üzere 9 Kasım 2015 tarihinde idaremize sunulmuştur. Az önce de belirttiğim üzere aslında Büyükşehir Belediyesi tarafından hazırlanması gereken söz konusu 1/5000'lik plan hiçbir kanuni yetkisi bulunmamasına rağmen ilçe belediyesi tarafından hazırlanarak idaremize sunulmuştur. Tabii idaremiz bu dediğim yetkiyi bir tarafa bırakarak beldenin sorunlarının bir an önce çözülebilmesi için söz konusu planları incelemeye almıştır. Yapmış olduğu değerlendirmelerde ise kanun gereği olması gereken ancak buna karşılık Yunus Emre Belediyesi'nin sunduğu dosyada bulunmayan birçok eksikliği tespit etmiş ve bunu da çok kısa bir süre içerisinde 18 Kasım 2015 tarihinde yazıyla ilçe belediyesine bildirmiştir. Yani bize dosya 9'unda gelmiştir. 9 gün içerisinde, bir hafta içerisinde inceleme yapılmış ve 18'inde de konu ilçe belediyesine iletilmiştir. Bunun akabinde de sadece yazıyla yetinilmemiş bir ekiple meclis üyelerimiz ve teknik elemanların, işte genel sekreter yardımcımız, imardan sorumlu olan Aytaç Bey'in de bulunduğu bir heyet, işte Mehmet Bey'in de bulunduğu bir heyet görüşmek üzere Yunus Emre Belediyesi'ne gitmiştir. Bunun tarihi de 8 Ocak 2016'dır. Burada Yunus Emre Belediyesi yetkilileriyle görüşmeler yapılmıştır. Eksiklikler konusunda fikir alışverişinde bulunulmuş ve eksikliklerin tamamlanması noktasındaki görüşmelerden sonra da toplantı bitmiştir. Bu süreçte ilçe belediyesi bazı eksikliklere ilişkin bilgi ve belgeleri idaremize iletmiş. Ancak bu imar planlarının olmazsa olmazı ve
Büyükşehir Belediye Meclisi'ne sunulmasının zorunlu hususlarından olan jeolojik etüt raporunun Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nca onaylandığına dair belgeyi sunamamıştır. Yine Tarım, Gıda ve Hayvancılık Bakanlığı'nca tarım dışı amaçla kullanılabileceğine dair buradaki bazı alanların kullanılabileceğine dair görüşü idaremize henüz sunmamıştır. Bu kapsamda 9 Şubat 2016 tarihinde ilçe belediyesine yazı yazılarak, tekrar yazı yazılarak söz konusu eksikliklerin giderilmesi istenmiş. Ancak bugüne kadar bu eksikliklerin giderilmesi noktasında da bir çalışma yapılmamıştır arkadaşlar. Az önce belirttiğim jeolojik etüt raporu ve Tarım, Gıda ve Hayvancılık Bakanlığı görüşünün yanında usule ilişkin de bazı eksiklikler vardır. Örneğin şu an itibariyle 12.000 civarında olan Muradiye'nin nüfusu sunulan çalışma ile 63.000 olarak öngörülmüştür. Ancak bu öngörüye uygun olarak sosyal donatı alanları, yol bağlantıları ve ulaşım planlaması öneri planda yer almamıştır. Eğer planlamayı sağlıklı kentleşme ve insanların huzuru, rahat yaşaması için yapıyorsak, öngördüğümüz nüfus ölçeğine uygun sosyal donatı alanları ve altyapı alanlarını da ayırmamız gerektiğini zaten biliyorsunuz. Yapılan çalışmada ayrıca Özelleştirme İdaresi'nin imar planı yapma yetkisinde bulunan alanlar da yer almaktadır. Ve bunlar planlamaya dahil edilmiştir. Bu konuda bizim yetki kullanmamız söz konusu değildir. Yine çalışmada karayolları, kavşak projeleri de göz önünde göz önüne alınmamıştır. Dediğim gibi bunlar ve bunun gibi birçok husus öneri planda, öneri dosyada noksandır, yer almamaktadır. Tabii planların hem öngörülen vizyonu karşılaması hem de hukuki zemini oturtulması için bu noksanlıkların giderilmesi ve ondan sonra meclise sunulması kaçınılmazdır. Değerli basın mensupları, Belediye Başkanımız Sayın Cengiz Örgün ve belediyemizin imar planlamasına bakış açısı esasında sizlerin malumu. Tabii geçmiş dönemde hazırlanan planların şu an işte Muradiye ölçeğinde planlama noktasında rahatsızlığını ifade eden kişilerin de dahil olduğu çevrelerce nasıl engellendiği hepimizin malumu. Bunların üzerinde tekrar geçmişe dönerek bir beyanda bulunmak istemem. Bu çerçevede açıklıkla söyleyebiliriz ki düzenli bir şehirleşmenin garantisi aslında Büyükşehir Belediyemiz ve özelde de Büyükşehir Belediye Başkanımızdır. Bu manada ilçelerimizde yaptığımız bazı planlama çalışmalarımızda bilgilerinize sunmak isterim. Yani biz hani şöyle bir algı yaratılıyor. Sanki Büyükşehir Belediyesi yetkisinde bulunan planlama noktasında çalışmıyor veya işi ağırdan alıyor. Hayır, biz hiçbir ayrım gözetmeksizin esasında Manisa'da yaşayan vatandaşlarımızın ilçe belediyeleri açısından hangi siyasi tercihte bulunduğuna bakmaksızın çizdiğimiz vizyon çerçevesinde çalışmalarımızı yapıyoruz. Mesela ilçelerde yürüttüğümüz 1 bölü 5 günlük imar planı çalışmalarından bahsedeyim. Bir kısmı başladı, bir kısmı başlama aşamasında. Selemli, Köprübaşı, Gördes, Sarıgöl, Kula ve Ahmetli, bir de Turgutlu. Planlama çalışmalarına başladığımız ilçeler. Yine merkezde işte Yunus Emre ve Şehzadelerden bahsediyorum. İşte Akgedik, Gülbahçe, Yağcılar dahil olmak üzere daha önce 6360 sayılı kanundan önce belde belediyesi olan tüm yerleşimlerde 1 bölü 5 günlük imar planı çalışmaları başlatılmıştır arkadaşlar. Bu da hem Yunus Emre Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Çerçi hem de Şehzadeler Belediye Başkanımızın bilgisinde yürütülen çalışmalardır. Onlarla varılan mutabakatlar neticesinde bu çalışmalar başlatılmıştır. Yine bunun yanında kent merkezimizdeki planlama çalışmaları da hem başlatılmış hem de devam etmektedir. Tabii belki bunu
farklı açıdan da değerlendirmek lazım bu açıklamaları. Şöyle sizler de incelemişsinizdir. İşte Büyükşehir'i AK Parti'nin alması lazım gibi farklı ifadeler var. Mahalli idareler seçimleri arkadaşlar 30 Mart 2014 tarihinde yapılmıştır. Bundan sonraki mahalli idareler seçimleri 2019 tarihinde yapılacaktır. 2019 yılında yapılacaktır. Manisa halkı Büyükşehir Belediyesi yönetimi açısından yetkiyi Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Cengiz Ergün'e bu süre içerisinde vermiştir. Bizim taraflara çağrımız bu süre içerisinde halkın iradesine saygı göstererek Büyükşehir Belediyesi'nin yapacağı tüm çalışmalara destek vermesi ve engellememesi, yapılan çalışmaları da kamuoyuna yanlış ve eksik lanse etmemeleri noktasında olacak. Basın mensuplarının sorusu üzerine Genel Sekreter Yardımcısı Aytaç Yalçınkaya ise şu açıklamayı yaptı. Aslında Manisa'nın imar sorunu geçmişte çok güzel bir noktaya getirilmiş çözüm için. Meclislerden de geçirilmiş, onaylanmış ve sonrasında ne yazık ki meclis verdiği karardan vazgeçerek planların iptaline gitmiş. Ve bu noktada da kimin hangi tavırı sergilediğini geçmişteki meclis kararına bakarak anlamak çok mümkün. Dolayısıyla bu saatten sonra ne yapılabilir baktığımızda 2019'a kadar, yani 2019 seçimlerine kadar Manisa'nın bütününün imar planlarının bitmiş olması gerekiyor. Bunlar tabii uzun soluklu işler. Büyükşehir Belediye Meclisi İmar Komisyonu üyesi Mehmet Palabıyık da şöyle konuştu. Şimdi arkadaşımın sorduğu soru da 2019 seçimleri geldiğinde bu imar gene kullanılacak mı dediniz. Tabii ki kullanacaklar. Kullanacak mı? Dedim diyorlar. Hani önümüze set koyuyorlar. Kullanıyorlar. Hayır, bizim kullanacağımızı söylüyorlar değil mi? Bizim kullanacağımızı söylüyorlar. Ama 2014 seçimlerine geldiğimizde biz imar planı yapmaya kalktık. Kalktığımızda da karşımızda duranlar belliydi ve onu iyi kullandılar ve biz bu merkez belediyelerini kaybettik. Seçim olarak, siyasi olarak. Gene kullanıyorlar. Bunlara alışkanlık yaptı ama Aytaç Bey'in dediği gibi 2019'a kadar bütün Manisa'nın imar planlarını yaparsak 1 bölü binliklerini yapmak onların sorunu. Biz 5 binlikleri bitirdiğimizde onlar esaslı biz esas olacağız.